Shalom, juah-juah man banta kerina, selamat malam. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, i bas kesempaten enda ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Wari enda silakoken me kebaktin nutup tahun, wari si perpudina i bas tahun enda, sope kita mengketi tahun si mbaru. I bas kebaktin enda ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas, i ja erbage-bage kecibal enggo sibentasi, janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas pengunjung tahun enda. Kerina enda sigejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka radu ras kita menangkih puji-pujinta man Dibata si jadi pengataken bujurta i bas kebaktinta enda. Alu mehamat, mari radu ras kita kerina tedis. Rende kita Kitab Ende-endenta nomor 19, siendeken ayat 1 ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah man banta kerina si reh ku rumah Tuhan i bas wari enda. Malem me ateta erkiteken sialoken me pasu-pasu i dur Dibata Bapanta nari, erkiteken idahna ketutusenta, ersembah man baNa. Amin. Dage lit telu si tetap arus sidalanken, e me, erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me, ate man kalak si deban. Perpulungen, mari ras-ras sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 15 ayat 1 ras 2. Perpulungen kundul kam. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku metedeh nandangi Kam, mesikel kal aku ngaloken ras nggejapken pemereNdu si mbelin e. Malem kal ateku ersembah man baNdu erkiteken kiniulinNdu si la erkeri-kerin. Lalap ateku ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tataplah ku sekelewatta, deleng-deleng si meratah dem alu erbage sinuan si mehuli. Nehenlah lawit si mbelang, i je mbue kegeluhen tinepa Dibata si deban. Tataplah langit si meganjang, si nuduhken kuga belinna kuasa Dibatanta. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, teridah kiniulin si enggo isikapkenNdu man kami kerina. Doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. Ikimbangken Tuhan mbal-mbal si meratah, i je mbue pangan man kerina asuh-asuhen. Ipeturah Dibata erbage sinuan-sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. Ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe perkesahken. IpesusurNa udan rikut ras keperlun doni enda. IberekenNa paksa lego gelah banci kita merdang. Lanai lit si kurang, kerinana enggo kuh ibahan Dibata, gelah malem ateta nggeluh i babo doni enda. E maka, ola aru ateta, kerna kai si niperluken ras si niarapken kita, Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapken kerinana. E maka ersuraklah alu meriah ukur, sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 222. Nginget simparna kiniulin Tuhan, mari dage siakuken dosa-dosanta, nintalah i bas pusuhta. O Tuhan, rusur kal kami la megiken kataNdu, ilakoken kami bagi sura-sura doni enda saja, seh maka enggo kurunaken kami gelarNdu arah perbahanen kami si tep-tep wari. Alemi kal kami, o Tuhan, sabap mawen surut semangat kami ndahiken dahin gerejaNdu. Rusur pe la tergejap man perpulungen keleng ateNdu arah pengerana ras perbahanen kami. Alemi kami, o Bapa, adi geluh kami la maba kemalemen ate man teman-teman kami manusia, man isi jabu kami, man kade-kade kami. O Bapa, bere min maka igejap kami pusuhNdu si melias ngalemi ras ngaloken kami, gelah menahang kal pusuh kami ras malem ate kami i bas erlebuh man baNdu. Perpulungen, mari ras-ras kita tedis, sialoken berita pengalemi dosa i bas Dibata nari. I bas Dibata saja ngenca tendinta teneng, sebab Ia me keselamatenta. Ketenengen idatken kalak si rembak dingen erdame ras Dibata. E maka selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man banta. Desken remang erpagi-pagi dosandu enggo Kuselesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka, mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Amin. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 238. perpulungen kundul kam. Mari dage sioge Kata Dibata ras-ras, sibuka Alkitapta i bas Masmur 119, ayat 89 seh 96. Sioge ras-ras. O Tuhan, KataNdu tetap rasa lalap, rasa lalap adi rasa lalap seh i Surga. PenetapNdu nteguh rasa lalap, ipajekkenNdu doni nahan rasa lalap. Si nasa lit seh paksa enda lit erkiteken pemerentahNdu, sabap kerina e suruh-suruhenNdu kap. Undang-undangNdu kap alu kemalemen ateku, adi lang enggo me aku mate perban kiniseranku. Asa ndigan pe la kupersilahang perintahNdu, sabap arah pemerintahNdu e me aku ipegeluhNdu. SikerajangenNdu kap aku, kelini min aku, enggo kuikutken dalanken perintahNdu. Kalak jahat ngempangi aku, lako munuh aku, tapi kupekusur-kusur ateku i bas ukurku kerna undang-undangNdu. Enggo kueteh maka kai pe lit nge jangkana, tapi perentah-perentahNdu serta kap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Senina ras turang, i bas berngi enda, i bas nutup tahun 2020 enda, ras-ras kita bengket ku bas perenungen kerna Kata Dibata, si naruhken kita ersikap guna ngalo-ngalo tahun si mbaru. Bagi kai si enggo iaturken gerejanta, ibuat i bas perenungenta i bas 1 Petrus bindu 1 ayat 22 seh ayat 25. 1 Petrus bindu 1 ayat 22 seh ayat 25. Alu tema Kata Dibata, nggeluh dingen tetap rasa lalap. Ope kita ngoge Kata Dibata, mari ras kita kerina ertoto. Toto kita. Kemalemen ate si bas Kam, o Dibata kami. Enggo ipesusurNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami kerina. ItaruhkenNdu kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. I bas nanam pagit ras ntebu, i bas susah ras senangna, i bas aru ate, ceda ate ras riah ukur. Tapi kejuah-juahen tetap berekenNdu man kami kerina. Si erbanca kami banci paguh ndungi tahun 2020 enda. E maka kataken kami bujur man baNdu. I bas perenungen Kata Dibata enda, pimpinNdulah kami guna ngidah tetap kebenarenNdu e, lako petetap perdalan kegeluhen kami kempak kemulianNdu. maka la kami kote, la kami guling, la kami jongkang guna bengket ku bas tahun si mbaru. Kesah Si Badia mimpin kami kerina. Kesah Si Badia mimpin kami bas mberitaken kataNdu pe. Gelah kerina kebenaran Tuhan si tuhu-tuhu e jadi gelemen kami, ras mbabai kami ku bas kesadaren kami. Labo kami sisada, tapi Tuhan ras kami sedekah enda. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. 1 Petrus bindu 1 ayat 22 seh ayat 25. Bagendam kata Dibata ogeken kami man banta. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. Sabap arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Bage lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina manusia desken dukut-dukut, janah kerina kemulianna desken rudang dukut. Dukut melus, rudangna pe nartar. Tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap." Terjeng i jenda pengogen Kata Dibata si mbabai kita ku bas perenungenta ndungi tahun 2020 enda. Sigejap maka kita akan mengakhiri tahun 2020, ras kita akan memasuki tahun 2021. Paulus ngataken i bas Epesus bindu 5 ayat 16, "Dan pergunakanlah waktu yang ada karena hari-hari ini adalah jahat. Dan pergunakanlah waktu yang ada karena hari-hari ini adalah jahat." Enda sada pengamaten si ilakoken Rasul Paulus ngenen kempak wari-wari kegeluhen si enggo idalani, bahwa ternyata kegeluhenta la pernah pulah i bas lingkaren dunia yang jahat. I bas Masmur 119 ndai, i bas pengogen Kata Dibata, ayatna si 95-ken nina, bagendam nina Daud, "Kalak jahat nggempangi aku lako munuh aku." Kejahaten si lit i sekitarta, kejahaten si labo terprediksi kita, uga hebatna, uga jahatna, uga burukna untuk membinasaken kita. Kejahaten e nina Daud e me kalak si nggempangi ia. Imbang-imbangna si la menyukai ia. Yang mengharapkan kegagalan, yang mengharapkan kebinasaan Daud. Kejahaten tetap nggempangi kegeluhen manusia dalam perjalanannya. Kita pe situhuna igempangi si jahat. Barangkali tidak sama dengan apa yang terjadi kepada Daud, karena memang Daud seorang raja secara politik tentu menghadapi banyak lawan-lawan. Kita mungkin igempangi erbage-bage pinakit. Kita mungkin igempangi erbage-bage kesuliten. Kita mungkin igempangi hal-hal si atena membinasakan, melemahkan, menghancurkan, menggagalkan kehidupenta. Dan yang pasti sekarang ini kita igempangi virus corona si jelas-jelas dengan tanpa mempertimbangkan kai pe, membunuh, menghancurkan kehidupan manusia. E si kataken Rasul Paulus, hidup kita tidak pernah lepas dari segala ancaman dan tantangan. Tapi engkai maka seh asa wari enda, kam, aku, kita kerina banci denga mejuah-juah seh ku bas pengujung tahun 2020 enda? Pengenalan Paulus mengatakan bahwa kita manusia ini sesungguhnya adalah lemah. Dan tidak ada orang yang luar biasa hebat bertahan di tengah-tengah segala pergumulan dan tantangan yang ada di tengah-tengah kehidupan ini. Tidak ada. Ise pe lang. Ise pe lang. Tidak ada yang kuat. Manusia itu sesungguhnya sangat rapuh. Tetapi kerapuhan itu lebih nyata lagi ketika orang hidup di dalam dosa. Kalak si nggeluh i bas dosa, mereka lebih rapuh lagi. Cara hidupnya yang tidak mampu untuk bersyukur itu menunjukkan tentang kerapuhan yang luar biasa dalam dirinya. Sitik saja ugahna, perendehereng suinna, ai luar biasa. Nande nina nari. Bas nahe ngenca sitik kel ugah, tapi seakan-akan sampai ke ubun-ubunna enggo ugah kerina. Rapuh. Rapuh. Sedikit saja tantangan yang diperhadapkan kepada kita, enggo lemah, jantungen, enggo gir-girin, enggo sakit, enggo lanai tena man, enggo ku pudi tena lalap. Ntah kai deba, sitik saja la bagi ukurna, enggo merawa. Lanai tertangkelina kai pe si lebih baik i tengah-tengah kegeluhenna menghadapi tantangan. Kita rapuh di dalam dosa, kita lebih rapuh lagi. Ya, sehingga sesungguhnya kita membutuhkan kekuatan supaya kita bisa bertahan. Dan mungkin sadar atau tidak sadar, sekarang ini kita bisa mengakhiri tahun 2020 ini, ini bukan karena luar biasa kita, bukan karena istimewa kita. Apai pe kita enda, tidak ada yang istimewa. Nah, ini yang mau kita lihat, rahasia kemuliaan firman Tuhan hari ini. Supaya mengakhiri tahun ini, kita 100% menjadi orang yang bersyukur, bukan menjadi orang yang sombong, merasa diri lebih baik, sehingga kita diizinkan memasuki tahun 2021. Ola nin kalau kita hari ini masih hidup, lalu kita bersyukur karena melihat ada orang yang sudah meninggal sekarang ini. Bukan ke sana rasa syukur kita. Labo ban kalak ah mate kita nggeluh denga maka kita bersyukur, "Terima kasih Tuhan, aku masih hidup." Kita juga tidak perlu bersyukur sekarang ini masih sehat karena kita melihat ada orang yang sedang sakit sekarang ini. Tidak. Kita tidak diajak bersyukur mengakhiri tahun ini karena melihat orang yang kesulitan ekonomi lalu kita masih bisa. Tidak. Tetapi menutup tahun ini kita diajak untuk melihat kebesaran Tuhan yang sudah menghantarkan kita sehingga kita bisa bertahan dan bisa ada sampai hari ini. E kerina labo ban gegehta, tapi erkite-kiteken Tuhan si masangkenca bas dirinta. Kami bacakan untuk kita. Di dalam 1 Petrus 1 ayat yang ke-14 ikatakenna, "Erkemalangenlah man Dibata janah ola pelepas geluhndu ibabai sura-surandu si ndekah, e me sura-sura paksa kam langa erpemeteh kerna Dibata." Petrus mengatakan kepada kita, kamu memang dulu dalam masa zaman kehidupan yang sangat lemah sekali. Ketika kamu masih dikuasai oleh dosa, kamu sangat lemah sekali, tidak berdaya, tidak memiliki kekuatan. Kegeluhen si ndekah, kalau dalam bahasa Indonesia dipakai, kamu hidup di zaman kebodohan. Jikalau kamu masih bertahan di zaman kebodohan itu, sesungguhnya kamu tidak akan bisa melangkah. Tetapi oleh karena engkau sudah keluar dari sana, Kristus memilih engkau dan engkau membersihkan dirimu. Dan sekarang, ayat 13 dikatakenna, "E maka sikapkenlah ukurndu katawari pe, metengetlah dingen tuhu-tuhulah erpengarapen nandangi pasu-pasu si pagin ibereken Dibata man bandu, sanga kerehen Jesus Kristus ku doni enda." Kita telah meninggalkan masa kelemahan itu, dan kita sekarang ada dalam masa yang kuat itu, masa yang luar biasa itu adalah masa pengharapan, e me masa penantian kedatangan Kristus. E maka nina, sitadingken si ndekah e, gundari kita harus sisikapken ukurta, dan kita harus siap setiap saat, dalam bahasa Indonesia dipakai, nikapken akal budi. Akal budi. Firman Tuhan ini mau mengatakan bagi kita, kami sudah biasa menjelaskan tentang akal budi. Akal budi itu sama dengan hati, adalah suatu motor penggerak dari hidup. Di sanalah lahir kebijakan, kebijaksanaan, pikiran-pikiran yang positif, semangat dan motivasi yang positif yang mendorong kita untuk boleh terus melangkah pasti dalam hidup ini. Dalam satu pengharapan tentang Kristus yang sesungguhnya telah menebus kita. Maka karena itu, patuhlah kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e. Kesetiaan dalam melangkah oleh karena pengharapan akan kemuliaan Tuhan yang akan dinyatakan itu. Kita melangkah bukan sekedar melangkah di dalam dunia ini. Bukan sekedar hari Senin ke hari Selasa, hari Selasa ke hari Rabu. Bukan. Dan seterusnya. Kita melangkah bukan satu minggu ke satu minggu yang lain. Bukan, bukan sekedar melangkah dalam minggu-minggu. Bukan sekedar melangkah dari bulan ke bulan, Januari, Februari, Maret, dan seterusnya. Bukan sekedar melangkah dari tahun 2020 ke 2021. Tetapi firman Tuhan mengajar kita hari ini melihat langkah yang pasti dari tahun 2020 ke tahun 2021, itu sama dengan langkah bahwa hari yang akan datang 2021 bukan sekedar 2021, tapi lihat kemuliaan Tuhan yang akan datang di tahun 2021. Kristus bisa saja datang di tahun 2021. Jadi setiap pergantian hari itu sesungguhnya adalah lebih mendekati lagi ke waktu kedatangan Tuhan yang kedua kalikan. Itu yang dikatakan di sini. Ganti wari Senin ku wari Selasa, tandana kerehen Tuhan reh deherna. Ganti Januari ke Februari, berarti kedatangan Tuhan semakin lebih dekat. Ganti dari tahun 2020 ke 2021, kedatangan Tuhan sudah semakin lebih dekat lagi. Nah, karena itu firman Tuhan katakan, "Sekarang berdirilah teguh dalam segala pengharapan yang tetap dan kehidupan yang sungguh-sungguh." Jadi kita mengakhiri tahun ini dan kita akan memasuki tahun kedatangan Tuhan. Waktu kedatangan Tuhan yang semakin lebih dekat. Jadi bagaimana kita mempersiapkan hati kita, mempersiapkan diri kita bahwa Tuhan itu akan segera datang dalam waktu-waktunya. E maka ikatakenna i bas kata enda, uga kita i bas kegeluhenta, guna banci petetapken dirinta i bas ngalo-ngalo tahun si akan datang, adalah dalam satu pengharapan kita menjadi anak-anak Tuhan yang bersatu dengan Kristus dalam penantian itu. Kehidupan si lemah ndai sekarang bukan lagi kehidupan yang lemah. Karena orang-orang yang berharap kedatangan Tuhan itu adalah orang-orang yang menerima penebusan di dalam Kristus. Dan orang-orang yang menerima penebusan dalam Kristus, baginya telah diberikan firman. Maka apa yang Hanya semasa saja. Apa yang terbatas itu sekarang telah diberikan, dipasangkan yang tidak terbatas ke dalam dirinya. Ndai katakenna i jenda, maka kegeluhen e nina, kegeluhen manusia desken dukut-dukut ngenca. Janah kerina kemulianna desken rudang dukut. Dukut melus, rudang pe nartar. Keindahan kita akan juga pudar pada waktunya dalam perjalanan waktu. Hidup kita tidak akan terus menanjak naik, akan mencapai titik akhir dan akan turun juga. Semua hal. Karena memang kita diberikan tubuh yang terbatas, kehidupan yang terbatas. Tua-tua, adi enggo gedang umurna, la banci lang seh waktuna, sada-sadai erkurang kualitas organ tubuhnya. Reh kurangna pembegina, reh kurangna pengidahna, reh kurangna kemampuan ginjal, reh kurangna kemampuan jantung. Tidak ada orang yang terus naik, akan mencapai kelemahan itu juga. Nah, firman Tuhan ini katakan, hidup kita sangat terbatas. Maka kita membutuhkan kekuatan supaya hidup yang terbatas ini bisa tetap bertahan hidup. Karena itu dikatakan baik di dalam Mazmur tadi, baik di dalam 1 Petrus ini, firman Tuhan yang kekal dipasangkan di dalam diri tubuh yang lemah itu. Sehingga kita menjadi orang yang kuat, yang bisa bertahan di tengah-tengah segala zaman. Dan kita tidak akan mati. Bahkan kalau kita mati juga, kita akan dibangkitkan lagi untuk menerima kehidupan yang kekal. Sepanjang firman Tuhan ada pada kita, tidak akan ada kematian yang berakhir pada kematian. Tetapi orang yang taat kepada firman Tuhan, hidup yang mati sendiri pun berakhir dalam kebangkitan oleh karena Kristus yang sudah bangkit bagi kita. E maka nina, gelemlah kebenaran Kata Dibata, gelah tetap kita nggeluh i bas ia. Janah kalak si nggeluh i bas Tuhan, la banci lang teridah me kebenaran kegeluhenna e. Jadi tandanya kita hidup, hidup di dalam Tuhan, hidup kita semakin berarti. Tahun 2021, kita tidak tahu apakah lebih baik dari tahun 2020. Siapa pun tidak tahu tentang itu. Tetapi kita punya pengharapan yang besar di dalam Tuhan, sebab kita nggeluh i bas kata ras kebenaran e. E maka berbahagia kita mengakhiri tahun 2020 dan penuh sukacita kita memasuki tahun 2021. Sebab kita tahu, kita memiliki kekuatan yang pasti, firman Tuhan yang ada pada kita. E maka, i bas wari enda, i bas kita ndungi tahun enda, sidungilah kerina i bas kiniteken man Dibata. La banci lang tanda si nicidahken i bas Kata Dibata bas wari enda. Adi memang kita nggeluh i bas Kata e, kekelengenta semakin lebih teguh dan lebih murni lagi. Kita akan mengasihi seperti Kristus mengasihi dunia ini. Dengan kasih yang tidak menuntut, dengan kasih yang mengorbankan dirinya demi kebaikan orang lain. Dan kasih ini harus menyelesaikan apa pun yang menghalangi kita melangkah menerima tahun sukacita itu. Jadi biasa nge bas pengujung tahun lit si maap-maapen. Tiap ujung tahun e si map-mapen, tiap ujung tahun e lit si bertobat. Lo dalih, nina ndabuh ka gia mulihken. Silang-langna lebe enggo erpemeteh. Ya. Reh nina perbapan man pernanden ras anak-anak. Tahun enda kari, tahun si mbaru enda mulai aku ngadi ngisap mak, ngadi ngisap nakku. 5 tahun si mbaru enda pe enggo kam belaskenna. Ya. Seri kang, ujungna lo dalih, bage pe labo dalih. Ya. Silang-langna lit pemetehna kai si mehuli, kai si benar. Silang-langna. Ya. Tapi hari ini hari yang istimewa bagi kita, maka buatlah menjadi lebih istimewa lagi. Selesaikan segala perkara yang belum terselesaikan dalam hidup ini dengan kasih. Karena ternyata apa pun terselesaikan dengan kasih Kristus. Kai pe terselesaikan. La lit masalah si mberat adi sipakelah kekelengen Dibata bas kegeluhenta. La lit, kai pe, kai pe e. Semuanya akan menjadi ringan dan semuanya akan selesai. Maka pakailah firman dan kebenaran itu. Karena kita bukan hanya melangkah sendiri, tetapi firman ini mengajak kita melangkah bersama-sama dalam sukacita. Ula kita saja meriah siakap ndungi tahun 2020. Tapi kalak si deban pe teguhlah ras-ras meriah ukur ras kita ndungi tahun 2020 enda. E maka bujur ninta man Dibata, sebab kita si lemah enda enggo iberekenNa pengkawalina ras firman ras kebenarenNa, maka kita megegeh, erpemeteh, berhikmat, maka kai pe tantangen ras pergumulenta enggo banci silewati, ras gundari kita seh ku bas ujungna. Selamat ndungi tahun 2020. Tetaplah kita i bas kebahagiaan ras sukacita, gelahna banci tahun 2020 menjadi kenangan emas bagi kita untuk pijakan kita melangkah yang lebih kuat dan lebih kokoh lagi memasuki tahun 2021. Tuhan masu-masu kataNa bas kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Puji kami gelarNdu si badia, o Kam Bapa kami, gegeh ras kengasupen kami. Labo kai pe kami, Bapa, tapi Kam Dibata si mediate man kegeluhen kami. La kai pe terbahan kami, gelah kami semakin lebih baik, tapi Kam tetap ndaiken si mehuli man kami. Bujur Bapa, kataNdu si ngingetken kami, si mabai kami ku bas perenungen kerna kebenarenNdu. Gelah la kami erngadi-ngadi ngataken bujur man baNdu. Muji-muji ras permuliaken Kam. Sabap tahun 2020 si enggo idalani kami dem alu tantangen, dem alu masalah. Perbeben pinakit korona i bas pandemi si enggo terjadi tengah-tengah doni enda. I sekitar kami japa pe kerina ancamen e jelas kal man kami. Tapi tek kal kami, Tuhan, tanNdu si erkuasa ndegu kami, engkawali kami. E maka ersurak lalap pusuh kami man baNdu. Puji kami Kam, permuliaken kami Kam. Sabap Tuhan keselamaten kami. Tuhan kejuah-juahen kami ras dame kami, si enggo naruhken kami guna banci ndungi tahun 2020 enda. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Ras-ras dage kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras mbelaskenca, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari nikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. E maka sidengkehken sada ende-enden pujin si nibabai i bas Morianta nari. Seh ka paksana kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Mari sipersiapken persembahenta man Tuhan i bas pengujung tahun enda, si enggo jadi tahun keriahen ras kedamen man banta. Janah Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur man banta. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata. Sehkenlah kai si enggo ijanjikenndu man si meganjangna. Sisehken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 282, bagin si pemena ras si peduaken. Kataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus, aku enggo selamatkenNdu arah lias atendu. Keleng kel atendu aku, simpar kap ngaruhndu bangku, lias atendu lanai terpelasi, kupuji Kam tep-tep wari. Ergejap pasu-pasundu i bas kegeluhenku, rejeki arah dalinku icurcurkenndu bangku. Keleng kel atendu aku, simpar kap ngaruhndu bangku, lias atendu lanai terpelasi, kupuji Kam tep-tep wari. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras syafaatta. Man bandu Dibata si mada doni ras kegeluhen. Isehken kami sembah kami, pujin ras pengataken bujur kami. Alokenlah persembahen kami, Bapa, i bas pengataken bujur kami, sebab kerina ilakoken Tuhan mehuli man kami i bas paksa-paksa perdalanen kegeluhen kami, seh ku bas ujungna tahun 2020 enda. Kam saja Dibata kami, man bandu saja kami erpengendes ras nehken persembahen kami. Pertoton sapaat kami man bandu. Bujur Bapa ni Surga, keleng atendu si la ersibar man kami, teman-teman kami, perpulungenndu, kekelengen kami, man kerina kalak si sekeliwet kami. Si erbansa kami tetap mejuah-juah seh ku bas paksa enda. Kam enggo ncidahken kuasa ras kebenarenndu, Bapa. Si petetap ukur kami bas pengarapen man Kam saja. Enggo imodalindu kami. Enggo iberekenndu hikmat pemeteh man kami, gelah tetap kami erdalan i bas waktu-waktu Tuhan alu mehuli. Idah kami tanNdu si erkuasa, Bapa, ngampang-ngampangi kami lalap, seh maka terkawali ras mejuah-juah kami. Bujur isehken kami, Bapa, kerna keleng ateNdu. Melala kal si kel kami bas kegeluhen kami, si mungkin la tersehi. Enda pe kerina tek kami, Bapa. WaktuNdu si mehuli si enggo ngaturkenca. Seh makana kerina peristiwa banci idalani kami bas kegeluhen kami. Terpujilah Kam, Tuhan kami, Dibata si mada waktu ras si ngkuasaisa. Tuhu-tuhu i tengah-tengah kegeluhen kami kerina, lit paksana kami ngalaken percuban si mberat. Kataken kami bujur man baNdu, sabap Kam si pepulah kami jenari. Kesuliten ekonomi, perbeben penakit, kesuliten i bas ndalanken usaha pendahin kami, pencarin kami. Bage pe anak-anak kami. Terkhusus erkite-kiteken situasi pandemi COVID-19 enda. Tapi tuhu-tuhu gejapken kami, Tuhan la pernah nadingken kami. Pengarapen ras pertoton kami man baNdu, Bapa. Tetap Kam si nemani kegeluhen ras si naruhken kami mbengketi tahun 2021. La tetap kami mejuah-juah i bas Tuhan saja. Geluh kami, geluh si erkeriahen ukur labo erkite-kiteken barang doni enda, tapi ban kerembaken kami ras Kam, Dibata kami. Pasu-pasu, jabu ku jabu. Pasu-pasu kerina anak-anak i tengah-tengah jabu ngawani perpulungen. Pasu-pasu kerina permata kami. Pasu-pasuNdu, Bapa, gelah tetap kami lit i bas dame ras nggejapken kepastin i bas Tuhan. Alu bage, banci ipelimbarui kami geluh erkiniteken kami alu kata ras kebenarenNdu. E maka, Kam saja isembah kami, Kam saja ipermuliaken kami, Tuhan Raja kegeluhen kami. I bas Yesus Tuhan kami, endesken kami pertoton kami. Amin. I bas ndungi kebaktin enda, mari ras kita kerina tedis i bas inganta sekalak-sekalak. Sisehken perpadanenta man Dibata. Genduari bersihken dage man bandu. Ulanai kam ndabuh ku bas kubang dosa, si ncurunaken dirindu bage pe Dibatandu. Erpadan aku, Tuhan, lanai kucedai gelarNdu alu ngelakoken lagu langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangndu, i bas kam ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, lanai aku nggit kentisik pe sirang ras Kam. Kujaga ketutusenku ndahiken dahin perpulungenNdu. Beritakenlah Berita Si Meriah man isi jabundu, man kade-kadendu, ras kalak si lenga nandai Dibata. Erpadan aku meritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak maka Kam me Dibatangku. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, sekali nari ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 307, bagin si pemena ras si peduaken. Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-mbal rata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. Galangndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempak lau si malem, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. Galangndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Sekali nari, i bas pengujung kebaktinta enda, mari ras kita kerina ertoto, alu ras-ras kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras mbelaskenca. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Patuhlah kam man perentahKu. Tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Amin, amin, amin. Kebaktin nutup tahunta enggo dung, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken bujur man bandu Bapa, i ja kebaktin tutup tahun kerinana enggo erdalan mehuli. Kam si masu-masu katandu man kami kerina, gelah arah katandu enda Bapa, ena pagi ciken kami i bas ndalani tahun si mbaru i bas 2021. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man pendeta kami i bas berngi enda, si nehken katandu. Kam si masu-masu ia, kam si masu-masu kesehatenna, pelayanen bage pe kerina keluarga. Gelah arah si e Tuhan, kemalangen, ngataken bujur kerinana man bandu saja. Bage ka pe pertua kami i bas berngi enda, kam ka si masu-masu ia, kesehaten, pendahin keluarga kerinana. Gelah arah si e Bapa, idatna kemalemen ate serena i bas kam nari saja. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man tim live streaming, bage pe ras pemusik kerinana, Tuhan tetap si masu-masu kerina, Gelah ras ia Bapa, dat kemalemen ate, si rehna i bas Kam nari saja. Bagendam Tuhan toto kami, isehken kami man bandu, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, i bas penghujung tahun si ndekah enda kita memasuki tahun si mbaru 2021. Tek kita, Dibata tetap si masu-masu kita kerina, perbeben, kesusahen, kinilatunggungen, si tadingken i bas tahun 2020, masuk kita ku tahun 2021 dengan penuh semangat, tetap sehat, dan tetap jaga jarak. Tuhan berkati kita kerinana. Amin.